alai manangale anak kota o tanam cupak malang le manangale anak kota urek lama jala larang jauh jala laju urek lama jala larang jauh oh jala laju oh mae honan tadi lakaset hola nombor ladu kini lama sue oka nomor lati goe o tolong bana kambang la tolong ola pena darinya masih ampalui nyoba jalan taruiju opane dek lamo di bajalan lati boynya diganti yang lah nampak daerah Pagabasi olah pena dari Pagabasi tababang daerah Kayu Gadang di mainda mau retangi awak bansi merantau panjang olah pena dari Kayu Gadang ala tibo di Koto Marapa di Maluati landak kamamang marantau bapitinda olah pena dari Koto Marapa
lah nampak daerah kota panjang di malo iman tak kabakuca awak bansi hilang sama seorang lapinan dari kota panjang tababang daerah kota baru kok sempat lama badan hilang bila jomade kabatamu Tuhan. Olah pena dari tuma kota baru lah nampak daerah Tambulun di malo awak nak karagu bedo berpisah tahun bertahun lah pena dari si Tambulun tababang pasar Suranti. Oh satu tiba di pasar Suranti tagak-tagak di tepi jalan menunggu oto kekalalu awak nan sadang tagak-tagak ala niat hati malang. Hokok lalu oto dari Padang kabang kaulu muaran kota menuju Sungai Panue. Kok lalu oto dari Bangkaulu ataunya dari Sungai Panue ke Padang rantau muaran. Oh awak nan sadang mae tagak-tagak lalu oto dari Sungai Panue Kamara ke kota Padang. Oh otonyo sakutiko lalu saroha Sungai Panue Tuhan. Oh lalu saroha Sungai Panue otonyo ambek lah baranti satu baranti oto tadi bakato si tokaroto onde dia kanwang namudoi pai kama dia badan buyung mandanga katoco itu manjawe malang sekali danga de udah si tokaroto to udah kamano bana. Mandanga katopak dina mudo ajawapan si tokaroto kalau nanoto badan nambo. Oiko saroha yuang Sungai Panue tambangan sampai ke Padang di Padang sajo barantinyo mandanga kato bantu itu ajawapan badan malang. Kalau iyo dah sampai ke Padang manompang ambo hingga Padang mandanga kato dari Malang ko iyo ka manompang hingga Padang naik lagi ayati oto jalan lamo tagak di jalan mandanga kato co itu. Yo alala naik buyong Malang seto naik di ate oto duduk di bangku bagian belakang Malang naik oto berjalan. Yo satu lah jalan oto tadi lape dari pasar Suranti tababang jembatan panjang sakit kapalo lah di bapisi mande bansat awak mailang lapinan dari jembatan panjang adolah kampung di Lansano. Kok sempat lama mae badan hilang milojo ayah kabasu lapinan dari Silansano nyodaki bukit tarata oto bajangalan mae. Ola tarui laju
Olah penandarinya sitarata menurun ke daerah talue. Marantau malang bapiti ndak sabantu ayam kanea aku. Olah pena dari daerah Talu baru tiba di sungai Pampan Mangkoba manuang malang duduk lapa kamano minta makan. Olah pena dari Pak Sungai Pampan baru tiba di tanah kare sakit sadonyo dalam badan nasib mande balundo jale. Olah pena dari tanah kare oto bajalan tarui juo dek lamo to di bajalan latibo di pasar batang kape lama daki oto tu tadi nyodaki si bukit pulai nampak liang babayo kelok gadang di malu awak dak kasansai badan bansik kini kailang oto bajalan tarui juo indah di siko to palamo. Satu lapenyo dari tuma kelok gadang bakato si tokaroto onde dia kandung namudoi nanai di pasar Suranti tadi. Kato angang kapai kapadang ko iyo yung kapai kapadang manong ko sangka kapadang mandanga katonyo dari si tokar manjawi malang luna-luna. Onde udah si tokaroto sesuai kato ambo tadi sabalunai oto udah kapai kamada oto nangko kato udah kapai kapadang ko iyo to sampai kapadang manompang ambo inggo padang. Lejale de udah nama nompang ko nama nompang dah indah membaye kok masih membaye juo tompang baye itu namanya dae. O tompang bayi ada itu namanya mandanga kato bantu itu mamane si tokaroto danga la dibuyuang namudoi danga kato si maan buni. Kato ang ongkos ndak babai kota ang bayi ongkos soto kato ang minyak ndak babali kato ang bantak kabatuka hantaman de yang punyo minyak hantaman de yang punyo ban anta yang punyo to mangko bisa ongkos ndak ang bayi mandanga kato di sitokar manjawe malang sekali lain. Onde udah si tokaroto danga de udah elo udah joambo ba urusan manga mande ambo nan udah bau mandanga katocu itu jawaban di si tokar lah mulai berang. Oh jawabannya badaninyo danga dek buyuang namudoi danga kato simaan buni alun tawang le di badan ambo aiko nanana yuang sungai panu pondok tinggi kampung keteknyo si Budi anak pondok tinggi. Kalau si Budi pak kok dipandang awak tinggi tambah dago bantu India dipandangi kok sempat malake antangan mungkin nyuan tapo nang kata jadi tibo pane si badan Budi kota ang bayi ongko soto ambo pabuntak bayang-bayang ambo pesingke ungu duya.
Mbo sudahan galaang hari kini, mbo ampean ang kauto ng komandanga kato bantu itu manjawi malang sakali. O udah sito karoto jan mangece bantu itu sio-sio sandu pangadang. Kayu lapuk dahinya dipijak, kok baka pasan di dalamnya, dapiklah kaki di pantaknya. Ba itu kato badan malang, kato sampai dari si malang, si budi bertambah panen. Tando Pak Budi lah berang merah matonyo, bantuk sago sonsong bulunya, bantuk saga naik ampadu katalingo tasinggung karuntung yang talayang hati nambalado badara dara garamanyo raso si malang kanyo ampean. Mencalik si malang pae raso kanyo makan, deknyo nampak di malang bantuknyo yo bantuk kaberang bana, bantuknyo bantuk kamambai. Di sinan malang bapikir sabalun ninyo mambae lo ambo mamane dolu. Di sinan malang kok dipandangnya mencalik suok jo kidamai ngong keri jo kanan mencalik kau to tadi. Oh mencalik pae sabantu itu, nampaklah tonggak basioto, pane malang tibo sekali, tandonyo malang laberang. Merah matonyo bantuk sago, sonsong bulunya lah bantuk saga, naik ampadu lah katalingo, tasinggung karuntungi yang talajang hati lah nambalado. Nyokana pengajian tubuh na nyo ambil digaek merah mato, takana pengajian basi nyo bangkikan nandi batang tubuh kok basi ambo tu tahu api angin tanah sarato jo aye sekalian kok basi tulang badan ambo kok aye insan badan ambo kok api darah badan ambo. Ba itu kato badan malang, kok tanah dagyang badan ambo, asa basi pulang ke basi, kato sampai tangannya inggo, tibo di tonggak basi oto. Badarai tonggak basi oto, tapaki urang ngate oto, bakato malang sekali, lay sekari ko mantagi udan, takok kau udah mo cuboan dai. Oh anta kok kau dada bocuboan mandanga kato dari malang tabi takui nyoma sitok karoto tarui kamungko dake supir mangadu ke supir sekuti kota taga oto sabanta sato tataga oto tadi alala turun la supir oto nyoturui malang kabalakang onde dia kandung namudo mangama mane dia badan buyung kato sampai malang manjawe mangko sampai dambo mamane kurang aja sitok karuda lajale ambo ndak bapiti nyoma minta ongkos bake ambo ayah ambo lo nanyo sabui mande ambo lo nanyo bilang di malo ambo tak kapangane dae di malo ambo dandak kapane mandanga kato bantu itu baru nyoturui nyo sitok karoto lakane berang sitok kardek supirnya onde dia kanduang si budi sajak doluang lauda kaban meminta ongkos jan karebana jan talalu kasabana konda ado dia urang bapiti nanongkos jana minta dapet kini ko nanta jadi ba itu bana kato supir
barunya turui malang bali onde dia kanduang namu doi duduk lah dia ayat oto dia indah ongkos sang bayi dia oh dia indah dia ongkos babai mandanga kato bantu itu ala lasana ngati malang kontaknya beong masini duit gas ditakan nyo gas tetakan kompleng nyorese andel masuk kompleng di papa yo ala la jalan noto tadi panek dek lamo lah di bajalan lati boto di painan lanyo lewat di sungai nipa ndak lama lai perasaan mande banse di kampung tinggal mai olah pena dari sipainan tababang daerah sagoto bajalan taruiju oh sadang bajalan oto tadi sadang oto bajalan juo main bawete di bangku tangga onde nak kanduang namudoi dangakan bana di namudo padoang duduk na di balakang elok di siko dake te dape lo awak bacari itu na oh padang duduk di balakang elok di siko dake ete karano bangku lai kosong dape lo awak bacari itu oh indah to bilang lo lama bana di sinan kalau dipandang datang lama lang dake ete oh sato tibo malang dake ete bakato malang sekali onde ete dangakan bana kabate ambo dipanggil baru menjawe badan ete onde nak kanduang lana mudoe mangkonyo ete kamai bau ado bana kabatanyoan batanyo bake namudo kala indah angka berang kato sampai malang menjawe berang dia lo diete badan ambo la jalete batanyo elo mangalo ambo kakak berang gilo dia po badan ambo sinantunyo ete bakato onde nak kanduang namudoi kini ko ete kabatanyo siapo galajo namo di mako kampung jo alaman kapadang mengapo banado pamili ka dituju atau badanang basikola
Kata sampai pae dari etek tadi, kalau itu tek nanetek tanyo, kalau ambo ke koma ke kota Padang, ndak ado do rumah ka dituju, indak lo ado janjang ka ditingke, ndak ambo pai sikola, ambo sabatu pe marantau, rencana nak pai bakarajo. Kalau nyo kampung jo alaman, serato gala dengan namo, ambo banamo buyong Malang. Kalau nyo kampung jo alaman, tampe ambo di daerah Suranti, kampung ketek nyote ulu langgai. Mandanga katonyo dari Malang, baru bakato badan ete, kok namo ete, lah jale kampung alala tahu ke Padang ete, lah jale kok iyo ang nak pai cari karajo. Ko iyo na ndak ado rumah kabatingke, kota ado dusana kabacali, joete badan hampai, joete Malang bakarajo na Joete Malang nak bakarajo, namuete buliang nak tahu ba itu bana katoinyo. Sirini namo badanete, siengki namo apa buyuang ba itu bana katoinyo. Ete tinggal di gawang Padang, karajo menjual lontong na Karajo ete nak jual lontong, kato sampai sebantu itu menjawe Malang sekali. Onde ete nanelok baso, terima kasih banyak-banyak, rang lapa bagi makan, rang awi bagi minum, jo apo jaso te Ola kambo la vale. Oh katanya sampai oh dari Simalang ndak taba dosa nang do hati badan etek labai yo Malang jo etek baduo di hati oto panek dek lamo to jalan di mano to tiboan la tibo to di tarusan no tuane onde nak kanduang na namudoi danga kato simaan buni danga di Malang anak ete
Makok malang nak pai jo etek jangan dianggap lo etek ndak orang lain anggap sebantu malde malang na napak co itu juo jangan dianggap apa angke anggap sebantu ayam malang kato sampai dari badan etek deko itu tek nambah kaban terima kasih tek banyak-banyak nekato indah bolupuan panek dek lamo pa oto jalan ni nyoba carito tarui juo dek lamo bakal lamuan di mano toto lataan latibo to di siguntu omande masa tonyo tibo to di siguntu to bajalan tarui juo panek dek lamo di bajalan sedang bajalan serohat tadi sedang jalan nandel nyopor dari satu opor kedua dari dua lape ketiga dari tiga lape kampe tambah diampe tambah tanang apa tando larinya tanang dangadang dari 80 ada mencilok ke 100 ada cipia 2 bili 120 lari oto kasuo amper kilometer kaja bakaja lato enggak kilo laraba-raba to enggak kawe tampak-tampak gambar latang kurak nasi mandasi kasih alwi buni babuni karekel jaguang buni basiu la jalan gadang Maoto balari pak tarui juo sadang jalan noto dipandang tando-tando larinya kancang nambak cupucuk dilancan cekumbang putui talinyo nambak cekuciang lapesan jo bak balui digati kue bantu serasa koto baru cokasi bungka kadatang bantu lang kisau lari oto kalason jadi bajadia buni kalason oto papapap buni kalason titit buni pupuinyo ba itu oto kok bajalan dek kancang oto balari di mana oto tiboan la lewat oto di bate manampu daerah bungui main dak to etong do lamo bana oto bajalan tarui juo panek dek lamo to jalan nyalnyo daki pak sibuki lampu dek lambe bakal lamuan biar jauh biar nyampi tibonyo kadisinan juo masuk ke padang oto tadi amanan doan tibo di padang latibo to di gawang satu tibo di gawang padang turun laete dengan alang setelah turunnya badan etek alanya turun keduanya malang turun jo etek tadi oto barangke nak nyolai oto pai malang latingga dek latingga malang jo etek jalan lah malang dengan etek oto aneh oh panek dek lamo di bajalan dek lamo bakal lamuan
Sampai ke rumah badan liau seto tibo etek di rumah baca assalamualaikum. Menjawe apa dari dalam Waalaikumsalam kata apa nayelah. Oh kate laruma oh ne tuane setelah naiknya kate rumah lah nampak bininya nala balik membawa anak bujang tanggungnya elo bini ke dalam bilik ala kato badan engki onde dik kandung rini dia anak siapa tu nambah bau mandanga kato bantu itu danga kato simaan buni. Kalau orang nambo bau nangko pajako asli rasuranti ulu langgai kampung keteknya banamo si buyong Malang mangko sampai nyombo bau nyoma mane kasih tokaroto masalah ongkos ndak babai nyobao nyoba sawantu itu mamane nyo sarupo itu nyoba tonga basioto inggo tenju nyo dake tonga kabuang tigo tonga nyo tenju seto kabuang tonga nyo tenju mangko sampai nyombo bao tuane oh kato nyonyo nak cari karajo daripada nyopai jona lain elok jo awak nyopai nanawa tok lodo punyo anak sorang juo elok lain nyo awak anggap sabantu anak kita mandanga kato bantu itu ajawak pan badan engki iyo nan suami di badar ini onde dia kandung rini dia yo pandai ya dia mabaja babaja sawah disangku pandai bana rini mencari anak dape anak nang kancang tengen ju dia kan gue Maindak para ludo to bilang lamo disiko sajo lah kabar dipecape bekato sekali etek bekek malang onde nak kandung malang nae disiko tampe badan malang iko mabili badan malang kok tekan tuk bulie nak malang tidur kok mange bulie malang mandi kok lapar etek ambil nasi ba itu kato badaninyo mendanga kato dari etek kalau iyo tek sabantu itu terima kasih tek banyak-banyak jual jaso kambo bale o etek yo jual jaso tek kambo bale mana nari sari tu malang latibo dalam bilik angin nyobau mandi sudah mandi ganti pakaian la duduk inyo dake ete satu duduk dake ete jo apa bakato sekali badan ete onde nak kandung namudoy kok karajo ete
ete nak dipasanangko iyo dipasa gawang padang ete karajo jual lontong ado bakopi dengan tetalu 100 jual nasi goreng cukui miabui sekalian jadi nak para luang pai jonan lain pai jo ete nak salamonyo salagi tinggal di kota Padang anggaplah ete mandema alang nae Obalam taranggo ate tanggo manyang taurai ate pintu O salam tazim badan kita alias sakete tantangi itu Oto alie kabake mande malang tinggahan malang di Padang sadang tinggal jo ete kadai lontong nambah namo siupiere ma siupierini O tinggahannya malang di sinan to bilang mande jo bapaknya O kita bilang Pak mande jo bapak menangi mande Pak te pondok iyo tinggal di pondok buru dangakan dia malang Oh bilonyo anak tutuan kababali ba itu bana kato mande malang bilo kapulang anak awa lagae Oh mode iko tuanei ba itu bana kato inyo tuan Ndak para ludo to bilang lamo di sinan kalau dipandangi indah to etong lamo bana agak sajo lepak di badan tuma mande malang sadang merasai di korong kampung sadang menangi nangi juo samanja malang marangke mande entong jo tangi sajo Tinggal di sinan mande malang to japui malang babali sadang jo ete kita bilang tinggal di ate rumahnya ete rini nang karajo menjual lontong Abiarinya sari itu Abiari baganti hari Abiari baganti pakan Malang lamulai Jual lontong mae O malang lah mulainya menjual lontong ba itu kalau dipandang dak paralu tu etong lamo untonyo sadang jual lontong Kok ada orang meminta kopi jauh nak malang mantan kok dake malang melataan Hoba itu karajo sari-ari Abiari baganti hari Abiari baganti pakan Nabi pakan baganti bulan
Abi bulan baganti bulan indak to etong lamo bana lasa bulan jo 2 bulan tinggalnya di gawang padang pai jo etik rini tadi karajo menjual lontong dek lamo pak bakal lamuan netek bertambah sayang juo di malo etek nak kasayang nyo patu kabake etek kok ditagai nyo beranti dilarang nyo nak kapai ba itu kalau dipandangi yo pandai caro nyonyo ba indu angke ba itu badan diri malang alun disuruh pak nyolapai alun ditagala baranti mangko etek sesayang itu yo indak to bilang lamo bana la 3 bulan labi pak badannya tu mapai jo etek pai tidak maju etek jual lontong ba itu kalau dipandang lalabi malang 3 bulan karajo jo etek hotang apa sama